Яңа бір алпажыламыз, дофламыз, доғоншықламыз бейан еттейін. Бүгін Суға Анфыла Хормотлы адына той тұтыян яшламының шөхратлы шағына келіян мейхмандыр дүне. Мартопромыз үлі шәртленін оқ дейтен жан батырмы Түркменстан дөулетімінің әхлі күн жөклерінің мейхмандыр келіян. Шоң үшін айдым сағат асқыз бейт қалтмалы бол яз даварамызды. Өгілжан білін тәді кендімінің бағытты бағытияр болмағыны. Ардулап берме үшін даварамызды хормот тілі, сөйгі білі, мәхрі білін. Улысыны сұйылан бей болыр, бай болыр дейді я Түркмен шүлімізді. Түркмен халқымызды, арқа дағылы үрдімізді білін. Хем мәміз біліне сұның оты ұлы үнсерді я. Даварамызды Мартопромызды Түркменстан атқанын артисті. Шар мереді сол сөз берілі я. Әдір арқа дағымыздың шар серпайының егеті. Шар ағымыз өзінің ажайып елі білін. Өгілжан құтлар үзінің болсы. Мешур айдымшыйымыз Түркмен эстрадамыздың яқшының сүйгісіне мұнатып айдымшыйымыз. Шамрат Оразов үрейті өзінің ажайып шықшыларына таярлы көрмеклеріне хабардар едіяз. Шар ағымыз қош көрдік. Тойлар құтлы болсын. Жаныңыз сау болсын. Сау ол. Құрматлы мәдениет ішкерлерді етіген мөледі 95% мәдениет ішкер ұстайын. Көпеді дағын қиылдан челпе қайды планын көріп болмалым қадияны оғлынлар. Қош көрді оғлынлар. Еңі екесе дақтыядыр. Өгілжанын тойыны құтлама қамбарда дайдайын. Біді халық екілі әрі, иәдім ішкі әдім бардақ. Шоң үшін қайыс, шыны дейі үшмелі өні. Екес айдым, екес айдым айдып беркілердің қоғы ор оғлынлар. Тебе ұстайды, бір ба, он бағысы ба. Бір контейнерім тамады ба ұстайды. Тәхел бұ күліпіне мәттен үстіңден кешік кедейді. Шоң үшін қайыс арасында оғлынлар. Оғлы қызматыңыз ор, камера ятып тұғыра. Бір бағытқы бідің кәлі камересі, затсыз планы барды мұ планы ек. Шоң үшін камера дүшін, екесе ең олманы, екесе айдым айдып кедіңде. Камера görünenine o kadar var. Yoğuzcan çıkayım. Toyun kutlu olsun. Kuvan yaşı yoğuzi. İlki göremde öğlenin mi dedim onu yok. Tek başlamak tadım mı dedi de. Başlamak tadısın var. Büyük aydım çı olma oken. Sonra tereskede minni olayın. Toyun kutlu olsun Yoğuzcan. Tüvelimi. Katı kovur yanır. Katı hormat et yanır. Şu amanı gıyın. Aman tamam. Şu. Шық оғлынлар көреймін. Сен саныңа келін оғлынлар, шылың әдір 51 әдінің тоя бағдыр. Соным ташлақ келілер, сен хорматыңын әлісілер, мәдениет ішкерлері келілер. Әмметі көреймін, сен әзереді өте ұстайды, көрілер басын оза тап болы адам. Сен, яс, мен со бағыттанға арды өдіптім, бейік бағысы болырдың дейіп, бейік Алла тағалла, мен ділеуім қауыл етті. Şu kârın iyisi bolcak buldun, son üyedin, son iyidinle adın uydurma. Mesela için su edarede işler var da 40 gün işledi, onu çağır, su duyarlar o zaman. O zaman usta var bedret edir, yani onu cuma bedret diyarlar onu da. Denemine şu, eyem, yuvuz bağışa adını koydurabilirim de yaş oğlun televizörde günlüğüne günahsa, Televizyona gereken şunlarla, bir diyalı o zaman okurum ki. Kovuğudun, kendim alıpsın, kıydım alıpsın, tuvalimi ayın düşümlüsü olsun diye de Türkmenler bilece, ağzı verece yaşam. Yani adalım, günlemin aşamı, televizyonda görüyeniz, o inanmağım, bir diyalar deyip onu kendine düşündürmeyin, o dağıtlar ayıtmakın. Ağzı bir yaşa, ağzı bir yaşa. Şol sen talandına da, aydınına da, sağına da, Yanında koşun dediğin ayağındır. Ayağın diye. Ayağını vuruyamın içini deyiptir de. Bir vurun. Neme. Vah. Neme de ara yaşını. Kalka. Ne yapayım? Ayda oğlum ay çekinme deyiptir de. Ayda oğlum. İçini vuruyamın ayağını deyiptir. ay. Ayağını meyal olsa yeşemem ko vuruyan olayım deyiptir. Tebe onu dediğini yemeden ol. Başka da çekmelerle son hali. Ayağını hıvır da mı dam yanına da mı? Pıkır alırsan da inni Ullukhan oğlan senin içine yanına varacak kumanın yok ya kalkın yanına. İnni maslakatın o da yanında hülen etmeli. Toylar kutlu olsun, toylar merak olsun. Ustayda çağırlar. Yan kamerası uykulap bir orada. Kuhu düşüyor noksular bol hızlıyken uykulutmen.
çağaları dağdım deyip bulunuğu bulara. Ertira sabahtı dağıyla dağın madiyadaki çıkarana başlığı olay ya bulurdum. Yerine zoom kalp görürler. Asıl dinle yapmayın okularını bizim doğrumuz gittin mi? Şimdi bulan kamputur bilen telefon ver başka dağıt gerek ya. Çilme mi araga mı gerek ya nasıl mı gerek ya bulara. Kamputur bilen çöp telefon ver bolunu tüküp tehlikeden düzüp beri yaşlı. Kendinle anaklarım. Oğlum aittı. Kalka benim toya gideyim ney dedi. Ismana gidip yüzüm oturup oldu ney gidelim de bu çaydan akır ilk görürlü deyip de. Ondan alıp kayıttım şöyle gidip oturduk oldu. Birden moğulma müzikten toya gireydi. Bir yıldan ver anı doğdum moğulma mı ben aslı ben benden çıkan mı? Ondan benim oğluma aittım. Gizlen oğlum gizlen neydim de. Ne için neydi? Anı moğulmanın gizli gizlen ya. Atayı ödün gizlen ya. Ne için? Ben atam öldü deyip cevap alıp kayıttım çok diye. Şeyle oynayan, şeyle beğeneyen mehribanım. Şu ök o kadının yani aydınlanam. Yem, ök öz bakışı kim? Nereden sol diyen sonra olur. Kat köpülüye de nere bardak menden sonra yarar da. Nerede yaşıyorsa kim sorulayıp. Şu katı kokuyu olarlın herhalde. Mavi kıranmadı bir daha atıyorsun. Şırın aydınlan gülen, şırın ovağından gülen. Sol dinle bu hocalığın dersin, öğüdün dersin, bütün ovağın kaldırıyan, ovağın kaldırıyan, ovağın sol ovağın içen tuğun seni kaldırıyan, yiyen çörüğün kaldırıyan da. Kutlayan, müyarık olsun. Hormatlı adamlar şu tayda, yani ben aittim, bir yönü geplep durmayın, ben dağdağını seni geplediysen gepleyin, onu yönü herhalde. Ama bir de dilimizin ekmeni yapsın yani. Son için şu tayda, yani alıp parçalanma da oğlanın orkan. Getir hani iyiden yeni de bir sözledin beni vakit almayın ki yani. Ha, tan dedeli mi? Tan dedeli yerler. Mehribanlar onunla tan dedeli yan kıyalı tunu odi şeyler hemen dedim kayış. İn olmanı yakacaydım haydi gidin gayrat edin gayrat edin de var. Onu tan dedeli. Seni de mi? Bayağı. Köp sağ ol. Halife Can'ın sağ olsun. Sağ olsun haydi yaz. Öğüz Can yeni bir kutlu yaz. Bağıtlı bağıtlı yar bol. Huday Can. İlmi damı oğulluğu indi bolu minni. İyi adamlar kadırdan da onlar iyi dostlar. Kendin bir vakit yaptıracak gel davranımı deyip. Meşhur edin şimdi Şamrat Oral çıkışı diye yönü. Şamrat'ın ilkinci oğudun aydımı yürütü. Toyun başka kırmanı, toyumunun sebepkarı. Öğül Suhanov, öğüdün hüt öğüdü hayiş ediye. Şu an dostlarını bilin yanımda uğra diye. Şamrat'ın ilkinci bir oğudun aydım, bir ayrılık aydım, masiv aydımı. Yaşları öd aramıda sakna şağırıyaz. Bütün sulmutu saatleri, ağaları var, doğuncukları var. Bir deysek, dünya bir kutlanan mihmanlar tanz oynama olu, beylikli mihmanlar da oturma olu ile düşünce olma olu. Ağarda o da insanı şu mekamının saknası giyin. Hem de üçünlü dörüdülün. Hem de emir bilece Şamraşah'ın aydın sağlarını öğeceğim ile tehdit gelinimden aramıza alıyaz. Tanz oynayaz. Şokun ile toyumudan devam ediyaz. Esselamu aleyküm kadirli adamlar. Şunki ovudun gecede sizin aranızda olyanlığıma katı beğeniyen. Elbette bir neşe sunu diş yerleri var. Halif olan burada canınız sağ olsun. Öğüncan baktı ol, görcan kov olsun. O gelecek ki tutun yolunda yolun açık olsun. Avrayın belent olsun, aydınlan devamlı olsun. Halka hizmet ediyen bir yüüt bol. Elbette siz için yürüte övüz için. Ayratın aydın aydın periyen ve hemen tanıza çağırıyoruz. Maestra! Hani Öğüzcan oğlanlar yok mu da onlar dostları, fırmatı işgerleri. Kim emir bilirse soğur bile. Tanam yok dost düşmanı Ken ağlattılar bu yürümü Yok yine de mok düşmanı Unuttum geçenleri Yüreğim yakanları Yalandan bakanları Unuttum bunu Terk ettim ülkemi Erk ettim fikirleri Saklam o gidenleri Unuttum bunu Gitsinler yarı yarına canı canına Her kime yoluna baksınlar sana
canına her kim ev yoluna baksınlar sağa soluna çıkma yoluma ne memnunum Daşlı yolu illerine medis edilsin Alıp bilmez arzu olur mu? Vakit bilmez karışmanı Tanam o dostu düşmanı Gel ağlattılar buyurur mu? Yok neden mokuşmanı? Unuttum geçenleri Yüreğim yakanları Yalandan bakanları Unuttum Gitsinler yar yarına can canına her kime yoluna baksınlar sağ soluna çıkma yoluma değmem durduma Gitsinler yar yarına can canına her kime yoluna baksınlar sağ soluna çıkma yoluma değmem durduma Nişahimizin bilici tam sildiye Sen o diş yerler tam da sağlas ne falan. Memiz yan bile tam sildi. Gel sana gel sana gel sana gel gel yanıma
Easy, easy, tamam. Rock the body, rock the body.
çare. Gizli kaldı bütün hayatım. Bana kaldı bunca beyan. Gitme! Can mutlayan bağıtlı bol Allah can elmi damadı uğran sırtıyın yarım ule. Ne şol sen o adın toyunda bir şeyle şahatlan ya degen ya tontet ya deyipen kırıklı geç ya. Yine de ne ama gammar o canın bağıtlı olmağını dileyen. Yine Şamır'a toyumu doğam ediyen. Cemal Tao. Yürekler. Gittik bizi zaman, geçmiş geçmiş haset ziyan. Yeter batsın dünya megam, easy easy tamam tamam. İnsanların her biri har, ters dönüyor bütün cihan. Arkadaşlar, o canım bak soyuna yine nane saatlik şovundan kuru odur saatlamın var. Bol, durmuştak en bağıtlı adımdan büyür ol. Allah'ın öde adımdan hem kakım, dörüt talifin adımdan sizlerle mutlayan. Bu da ama toyda atmasal, bağıtlı ol. Nehip bol da bir yıldan oğul toyla oturmak nehiye versin, bir dua yetersin. Mutlayan yeni buraya. Ben sana mehmanım, seni görmemişem, yamandır ahladım. Mamışo, sen mi sen bileceksin, Toylar kutlu ya. Evet, can bağlı olsun. Bak. Kadar uzayı biliyorum. Sağ olsun. Sana hayranım, sevgili sultanım. Yarın akşam size ben sana mehmanım. Seni görmemişem, yamandır ahlamım. Oh,
geceler şimdi izgin ki tamamen duvar Başını dik koydum. Hem de canını o zaman açtım. Lan var canım. Canım sağ olsun. Minnettarım Ebezan. Bağıtlı olan ben. Ben devam edivereyim toyu. Bayram Allah kuluyum. Köp köp sağ olun. Şamra Duradov. Meşhur aydın şeyimi. Köp sağ olsun Arayiyaz. Şamra şan aydın sağlarının didardan doyumu yok yönü. Onu da fazla sekundla bir hareket medeliyen mihmanlar. Davramızda yürüyütü. Gönü yayılımda. Gamarjan mümkün olsa maksat var. Bir de bir gelelim yürüyütü. Tehde gündemi taraftan gelen mihmanda bu da davara böyle söz verilmeli deyilen yürüyütü. Tüy eğilerin adına teklif geliyor. Gamarjan hedir yürüyütü. Bu dolumuzu öz yanına çağırırsın. Sen acayip arzu olan sen yolun ile tüyüm devam eder. Perman Zavul, Maksat Allanov, Aygül Hanova, Şarmir Edov kardeşimiz. Zavulun hemen de olacağın mı? Olya Silahov'na. Hem de minnettar, hem de bağışlarım
qogoryan hem magdyr yıllar boyu işleşdim. Men öz kardeşim onun öle tirofalına gelter daram bar. Aw hem metra oroş ögöz berdiyf ehlaydım şulan aydım diyar yani ya şoğlunu sağ olsun aydıyan şeyle oğlanlar verptir. Canlı sesimin aw başı var aydım şular şuyun ala de diyan batır. Sen adından meni öz kutlayan ögöz canlı sesimde in öngde bariyan ornurdaki oğlanlarımızın biri canlı aydım yerine yatırmakta. Çok şeyin men adır şeyle canlı sesim YouTube kanalının adından kutlayan yürüyü de yollaşı tutuyor.